yang Arabnya halaman 393 di bawah. Dan kata Al-Arif Billah Sayyidi Ismail qaddasallahu sirrahu, "Idza mata lil insani akhun aw sahibun, faqara'a lahu Yasin wa tabaraka faqad adda jami'a huquqihi." Yalah. Artinya, apabila mati bagi manusia, apabila mati bagi manusia saudara atau sahabat, bila mati jar sidin saudara kita kah, kawan kah, maka membaca ia baginya akan surah Yasin dan surah Tabarak, maka sungguhnya menunaikan ia akan hak segala hak saudaranya itu dan segala hak saudaranya itu. Jadi apabila kita telah ada orang meninggal misalnya, lalu kita bacaakan Yasin, kita bacaakan surah Tabarak, itu jar sidin kita telah memenuhi kewajiban kita sebagai seorang sahabat maupun sebagai seorang kawan atau saudara. Halamannya berapa nang Latin? Nang Arab, hah? 232 nang Latin. 332. Nah. Ada di higa tu Melayu, jadi belain tu makanya. Kada kawa madahi sidin. Jadi ujar Sayyidi Syekh Al-Arif Billah, Sayyidi Ismail, seorang ulama dan aulia Allah Ta'ala, apabila mati saudara kita nih, siapakah, siapakah, lalu kita bacakan Yasin dan membaca surah Tabarak, maka kita tuh sudah menunaikan akan hak saudara kita sebagai kawan kita, sebagai saudara kita. Artinya, kita bakawan itu bukan hanya di waktu hidup aja, tapi hak kawan kita sesudah mati napa, supaya kita itu bujur-bujur bakawan setia ngarannya, bakawan setia dunia akhirat, yaitu bila inya meninggal kita menghadiahi Yasin lawan surah Tabarak, maka kita sudah memenuhi hak kita sebagai kawan. Kalau kita kada membacakan Yasin, kada membacakan Tabarak lawan kawan kita atau saudara kita tadi, maka kaina kita dituntutnya. Situ mangawani aku dunia aja. Sudah aku mati kada diganang-ganang lagi. Bakawan kada setia ngarannya, pengkhianat di waktu mati. Imbah sudah hidup bakawan aja, tapi sudah meninggal dunia kada dihirani lagi aku. Nah, itu maksudnya. Jadi bila kita membacakan Yasin, membacakan surah Tabarak, kita sudah lapas sudah. Kita dasar bujur bakawan lawan inya, setia bujur-bujur gitu. Ya kah? Bila mati saudara atau sahabat, au lamun musuh mati kaya apa? Nah, sahabat atau saudara bila kita hadiahi, maka kita bujur-bujur bakawan lawan inya. Hak inya, hak kita lawan bakawan sebagai inya, kita tunaikan sudah. Jadi kita kada ada lagi masalah. Kalau kena kan di akhirat kena, aku ni bakawan lawan ikam tu macam-macam kubantu ini, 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 sudah aku mati kada diganang lagi ja. Nah, itu maksudnya tuh. Jadi kalau kita bacaakan Yasin, bacaakan surah Tabarak, kita sudah bakawan dunia akhirat ngarannya itu. Dan lagi ia berkata, "Wa u'arrifuka anna ashabi la yadzuquna wahsyatal qabri bal yakununa ma'nusina fil barzah. Wa dzalika lissilati allati bainahum bainal amwat bi qiraati Yasin." Nah, ya kan. Ujar sidin menyambung pulang. Dan aku beritahu akan dikau bahwasanya segala sahabatku tiada merasa mereka itu akan liar dan tiada dukacita di dalam kubur mereka itu. Ini ujar sidin nih, kakawananku nang mati-mati itu jar sidin, inya kada marasa liar, gelisah, kada marasa dukacita di dalam kubur mereka itu. Kakawanan, sahabat-sahabatku nang aku tahu jar sidin. Wa u'arrifuka, aku beritahukan lawan ikam. Nah, berarti ini di antara karamat sidin, sidin tahu. Karamat Sayyidi Syekh Muhammad Ismail tadi itu di antaranya aku mengetahui jar sidin. Kakawananku nang sudah meninggal dunia itu kada merasakan mereka, napa ya? Duka cita, kada merasa gelisah macam di dalam kubur mereka. Tetapi adalah mereka itu sukacita dan senang di dalam kubur mereka itu. Nah, kakawananku nyaman-nyaman dalam kubur, jar sidin. Sukacita mereka. Ini dah sabujur bakawan tu lah. Dah sabujur sahabat, bujur-bujur saudara itu manyamani kawan sampai ka kubur gitu. Dah. Dan adalah sebab yang demikian itu, kenapa maka kakawananku tu kanyamanan di dalam kubur. Karena sebab, dan adalah sebab yang demikian itu karena pemberian. Nah, kan, dan hadiah yang antara mereka itu dan antara segala orang mati dengan dibacakan baginya akan Yasin. Nah, karena inya di waktu hidupnya urang nang ini sudah, ulun misalnya lawan Gian, lawan Azhar sabarataan sini, kita bakawan dah sabujur bakawan bujur. Saling hadiah madiahi, kadang-kadang pian makan misalnya ada nang mambayari ulun makan ada atau apa-apa kah, pokoknya kita bakawan bujur waktu hidup. Ini maulah kubur kita nyaman kina. Kita kada bermasalah di dalam kubur. Di dalam dunia kita kada bermasalah, di kubur kita kada bermasalah jua. Satu. Yang kedua, kakawanan kita tadi imbah kita meninggal dunia dibacakannya pulang Yasin. Nah, itu dasar setia bujur. Itu nang bujur-bujur kawan itu tadi itu. Ya, nang dasar bujur nang basahabat itu sampai ka kubur manyamani. Kayapa caranya? Nih, di waktu hidup kita nih, kayapa supaya jangan sampai kita bercerai-berai? Kayapa caranya supaya napa ngarannya, supaya sampai ka mati kita tuh kada bermasalah lawan urang. Kadada masalah, kita kada pernah mahuali urang, kada pernah manyambati urang, kada pernah nang macam-macamnya. Ya, mun urang tuh tasarah ai lagi Allah. Itu ujian ngarannya. Ya kah? Al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pawaris nabi. Mawarisi ilmunya, mawarisi amalnya. Karena imbah nabi meninggal tuh kadada lagi nabi. Kadada lagi sudah. Napa ngarannya tuh? Semuanya diberi Tuhan lawan urang nang mawarisi. Karena kita, apa namanya tuh, mawarisi tadi termasuk nang kada nyamannya kaitu jua dapat jua. Mik dalam aja kita nih. Jadi handak belajar, belajar bujur-bujur. Masuk ke dalam gitu aja sudah. Sebab kalau nang di luar tuh ada nang kada ikhlas belajarnya. Akibatnya ya guru nang kasihan ya lah. Mungkin tetawaan. Ulun mah kam. Ayo ha, mudah-mudahan ya Allah, sabar aja ulun ini. Kaya ini pang nasib sudah. Nasib. Caka siang pian banyak aja ya, mun malam nih guru gen guring jua. Nah, nang nyamannya dapat, nang sakitnya pang dapat jua. Ini sebagian dapat sudah nah. Ya Allah, Nabi makinnya lagi nah kita nih ya adalah sedikit dapat sudah itu sudah. Tapi sudah jadi hukum Allah Ta'ala sudah. Luhumul ulama sumun masmumun, jar Nabi. Darahnya ulama itu racun nang mematikan. Itu sudah Nabi memadahi sudah. Kita kada mau nama aja, insya Allah gitu. Terus, apalagi malam ini malam Arafah nih, doa pengabulan tahu lah. Doakan mudah-mudahan semua dapat hidayah aja sudah, aja sudah. Semua barataan nang baik-baik aja nih nah. Ya tugas paguruan ini nih kita menerangakan supaya nyaman tadi, di dunia nyaman, di akhirat nyaman, di kubur nyaman. Dengan apa, di dunia waktu itu kita jangan bahualan, sampai ke akhirat kita kirimakan pulang Yasin. Itu dasar bujur. Ujar sidin, aku mengenal sahabat-sahabatku nyaman mereka di kubur. Kenapa? Karena di waktu dahulu mereka selalu bersambung hubungan macam-macam, imbah meninggal dunia pulang dikirimi Yasin pulang. Ya kan, malam ini kita baca Yasin pulang wadah di sekolah nih. Nah, menyambung hubungan nang mati tuh. Dan kata Sayyidina Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani di dalam Al-Uhudul Muhammadiyah, adalah masanya orang mati berteriak-teriak di dalam kuburnya pada tiap-tiap malam. Nah, mun kita kada belajar nih lah, kada ada guru menyampaikan ini, kada tahu kita, dikira kita hidup kita ini dalam dunia aja. Padahal imbah mati itu nah kaya apa? Dan mati itu pasti sudah. Ini nah jar sidin nah, ujar Sayyidina Syekh Abdullah Asy-Sya'rani, adalah masanya orang mati berteriak-teriak di dalam kubur pada tiap-tiap malam. Kita nara kada mendangar. Nang mati itu mengharap banar pertolongan-pertolongan, sebab Kita baamal misalnya berapa tahun kita maungkusi gasan kita hidup di kubur tuh kada cukup-cukup. Amun kada bantuan urang nang di atas, amun kada bantuan kawan, amun kada bantuan guru nang mambacaakan, habis kita, kada bamodal kita. Ya lah, amun dimusuhi guru segalanya, siapa membacaakan kita lagi? Maka dikhabarkan oleh orang kepada Al-Arif Sayyidi Syekh Muhammad bin Inan. Maka pergi ia kepada kubur itu. Ada orang mangisahakan lawan Al-Arif Billah Sayyidi Syekh Muhammad bin Inan, paguruan oleh Sayyidi Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Pergi sidin ke kubur, datangi sidin, mendangar riwayat bahwasanya di kubur itu tiap-tiap malam orang bakuriakan. Maka pergi ia kepada kubur itu dan membaca ia pada kubur itu, dan membaca ia pada kubur itu surah Tabarak allazi biyadihil malakut. Tabarakalladzi biyadihi, surah Tabarak itu. Dan memohonkan ia akan Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa memberi syafaat akan dia di dalamnya. Jadi Syekh Muhammad bin Inan badoa, dengan barkat surah Tabarak nah, tolongi orang dalam kubur ini. Itu maksudnya. Beri syafaatnya dalam kubur ini. Dan daripada malam itu tiadalah lagi kadangaran berteriak-teriak hingga selama-lamanya. Imbah dibacakan surah Tabarak, datangi sidin ke kubur langsung nih, bacakan surah Tabarak, berdoa, mudah-mudahan jadi berkat syafaat surah Tabarak ini selamat mayit dalam kubur ini. Kada kadangaran lagi sudah. Sayyidi Syekh Abdul Sya'rani memadahkan kuriakan dalam kubur situ tuh nah urang tuh. Datang sidin, datangi sidin. Nah, ini ulama tadi tihan ya Allah, tuan guru tuh kaitu melihat saudaranya nang ujar guru nang kasyaf nih, Syekh Abdul Sya'rani. Tuh nah di situ kuriakan mayat tuh nah, kuburan macam-macam minta murid atau nih Syekh Sayyidi Muhammad bin Inan langsung datang baca Tabarak sidin. Kada lawas ranai. Jar guru, napa? Ujar Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, kada kadangaran lagi suaranya. Kenapa kada kadangaran? Oh, ternyata dilihat ada nang membacakan surah Tabarak. Nah, jadi napa ngarannya? Itu luar biasa. Ya, makanya kita tuh bila urang nang ka kubur, lewat di pakuburan, barang ai mun kada Tabarak, Qul huwallah barang dibacaakan. Barangkali urang situ minta hapang, minta tolong lawan kita. Cuma kita warai kada mendangar ya lah. Nah, luar biasa. Terima kasihnya urang dalam kubur mun inya tahu bahwasanya kita nang membacaakan. Dan setengah daripada adab ziarah kubur itu bahwa jangan duduk atas kubur orang muslim. Nah, jangan duduk di atas kuburannya tuh, nah, di tangahnya tuh jangan diduduki. Minimal hukumnya makruh. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La ay yajlisa ahadukum ala jamratin fatahtariqa siyabuhu fatakhlusa ila jildihi khairun lahu min ay yajlisa ala qabrin." Demi Allah, jar Nabi, bahwa duduk seorang kamu atas bara api, maka menghanguskan ia akan kainnya, lalu sampai ia kepada kulitnya, hangus sampai ke kulit-kulit, itu terlebih baik baginya daripada bahwa duduk ia atas kubur. Amun hangus burit jar sidin lawan duduk di kubur, baik hangus burit. Artinya itu ini dalil mengatakan ganal banar dosa orang nang duduk di atas kuburan. Amun di higanya kada apa-apa ya. Kadang-kadang kita tuh duduk di atas nang apa tuh, nang saminnya tuh nah. Atangnya ya lah nah. Jadi pokoknya jangan di kuburnya lah, kayak itu sudah. Kecuali darurat ya lah, kadang-kadang kan nalakin guru pian ya. Hibak sasak sudah kuburan di mana nih? Ya seadanya sedikit lagi sudah, jangan diduduki kubur kawan di sebelahnya nih. Ya, kenapa ya? Karena jar Nabi kita baik duduk di bara api daripada duduk di atas kubur. Itu maksudnya perbandingan, jangan sampai duduk di atas pekuburan gitu.